Hola mis amigos. Hoy les traigo algo realmente especial que transformará tus reuniones al aire libre. ¿Están listos para crear espacios mágicos alrededor de una fogata? Acompáñenme en este viaje por diferentes entornos naturales, en donde cada detalle cuenta. Imagina estar frente a un río sereno, en donde las piedras lisas rodean un foso de fuego circular mientras las luces cálidas danzan sobre el agua. ¿No es hermoso? Y para hacerlo aún más acogedor, pueden disponer troncos recuperados como asientos, cubiertos con suaves mantas de lana para esas noches frescas. Ahora, transportémonos al desierto, bajo un cielo lleno de estrellas. Un foso de fuego hecho en acero se pudiera convertir en el centro de atención, rodeado de cómodos puffs de cuero envejecido. Y a todo esto le podemos añadir ese toque desértico con varios pequeños cactus en macetas de barro, y varias linternas que brillen suavemente sobre la arena. Ahora nos trasladamos al corazón del bosque, en donde la naturaleza nos regala su propia decoración. Troncos cubiertos de musgo forman un círculo perfecto alrededor del fuego, mientras varias luces solares marcan senderos mágicos entre los árboles. Otra encantadora idea pudiera ser colocar un grupo de cojines en tonos tierra, esparcidos alrededor de la fogata, completando así una hermosa escena. ¿Y qué hay de una relajada tarde frente al mar? Coloquen su fogata sobre la arena, rodéenlo de cómodas sillas de playa, cubiertas con suaves toallas. Decoren con conchas marinas y madera flotante para crear ese ambiente costero perfecto. En las montañas, la robustez se encuentra con el confort. Una fogata de piedra rústica cobra vida con bancos de madera maciza y mantas de lana gruesa. Los faroles antiguos añaden ese toque nostálgico que tanto nos gusta. Para los valientes que disfrutan del invierno, una fogata elevada de metal se convierte en el refugio perfecto, rodeado de asientos con pieles sintéticas y almohadones. Las luces LED resistentes al clima y las antorchas de bambú crean un oasis cálido en medio de la nieve. En el trópico, la arcilla y el bambú se unen en perfecta armonía. Las esterillas naturales ofrecen asientos cómodos, mientras las antorchas de citronela mantienen alejados a los visitantes no deseados. También puedes añadir flores exóticas en varios recipientes de barro. Tendrás un entorno colorido, lleno de vida. Para las zonas áridas, una fogata en un foso de ladrillo con cojines resistentes a la intemperie resultaría ideal. Los paneles de mimbre no solo nos protegen del viento, sino que, además, añaden un elemento decorativo natural. En lugares húmedos, la clave está en la elevación y el drenaje. Una fogata con base de grava y asientos elevados nos va a garantizar la comodidad, sin importar el clima. Las luces impermeables y los quemadores de citronela crean el ambiente perfecto. Y finalmente, en la selva, dejemos que la naturaleza sea nuestra decoradora principal. Un área de fogata, rodeada de vegetación exuberante, iluminada por antorchas de bambú y asientos creados de troncos caídos nos conectan directamente con la esencia salvaje del entorno. Recuerden amigos, cada entorno natural nos ofrece elementos únicos para crear espacios mágicos. La clave está en trabajar en armonía con lo que la naturaleza nos regala. Si les ha gustado este viaje por diferentes ambientes para fogatas, no olviden darle like al video y suscribirse al canal para más ideas de decoración. ¿Cuál de estos estilos vas a intentar primero? Cuéntamelo en los comentarios. Nos vemos en la próxima aventura. Hasta luego y que seas feliz, muy feliz.